Faatalofa atu i lenei taeao fou, le aso Lulu, aso 3 o Iuni 2026. Lea ua tatou toe feiloai i le auaunaga masani a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i luga o upega tafailagi. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise nai tamā ma tinā malōlō manumalo o e sa muai a sa fitaituga aua foi le galuega e pei ona outou gapatia ai i taimi ua tuanai, i tausaga ua tuanai. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai atu ai i matua malōlō penisiona Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Savailoto ma le faletua ia Perise, good morning, pea foi Muliaga Soti ma le faletua, Tina ia Pevi Taotua, logo taeao mulipola, i Faamalo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Faafeiloai foi le maleifua mai le paia i aiga ma tama, tama ma o latou aiga. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo Faleula, Laonamtasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai foi o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua ia Jillian, le Pulofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga. Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele, Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Good morning. Le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Le Superhero lenei polokalame i lau Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Tuaupepe Lealamanua Lealaleauloto Rimoni Aiafi, ia ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton Mafuta mai i Hawai'i. Good morning. Le Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria Mafuta mai i Sini Ausetalia, faamanuia le Atua i pisinisi. Ia aemaise foi le auga faapae o lenei polokalame i lau fetalaiga Tiotio i Nuuese Paula Banks, Mafuta mai Kalaiesitete, Tupai o le Vaililigi Mauma Marina, good morning. Ia aemaise le maleifua mai o nai tamā ma tinā mātua i lenei taeao fou, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, manuia foi le aumauai Samoa nei. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Alofi Polepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Ia e a le maleifua mai o le tinā matua ia Lesina Leavai mafuta mai Sini, maise le tinā matua ia Rosalia Mupopo Mila mafuta mai Aukilani, Maria Edmund Williams Akiau mafuta mai i Brisbane, ia aemaise foi le faletua ia Julia Moli mafuta mai Brisbane. Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana mafuta mai Sini. Manuia galuega o lenei taeao Gafo. Laufili Arona Faigafa ma le faletua le afioga ia Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli mafuta mai Sini. Le tinā matua ia Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, ia aemaise foi le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina mafuta mai i Sini, ia aemaise le tamā matua ia Teo Sanele Tunai Teo, ma te alolofa tele mo oe tamā. Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, mafuta mai Sini, faapea foi le afioga ia Faumuina Lealali Auvaa Lit ma le faletua ia Lita. Luatimu Auvaa Tito, Faletagoai Farani Swan, mafuta mai Sini. Sione Haitang Mafuta mai Kuiniselani faapea foi Stevie Upati Stevie, manuia galuega o lenei taeao mafuta mai Sini. Le Lomiga good morning e mafuta mai i Amerika. Le aupepe taufa'iula mekigi aemaise foi Mulipola Lafaele mafuta mai i Sydney good morning. Onosa'i Tuufaanatu mafuta mai Western Australia. Ia aemaise Precious Lagi Ayang mafuta mai i Melepone. Selina Aling Nahil mafuta mai Sydney faapea foi Bretonia Salele ma le faletua ia Julie. Ulugia Buffalo Boy ia e mafuta mai latou nei mai Amerika le Malo tele. Lucy Pautala Sewaluga ma le faletua ia Maliu mai aemaise Afa ma Lau Brown mafuta mai i latou nei i Brisbane. P Weaver good morning mafuta mai i Aukilani Niu Sila. Robert Peterson mafuta mai Sini good morning. Ia aemaise foi le afioga ia Unasa Vainalepa Kay Chelson Kuka e mafuta mai Melepone. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua e mafuta mai i Western Australia. Pea foi ia Taumalae ma le afioga ia Papa Sama mafuta mai Sini good morning. Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma ia aemaise foi le afioga ia Auga Faapae ma le faletua ia Jacinta mafuta mai i Melepone. Ia e a le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko i Rooty Hill i lau afioga i le faletua Uliuli Kari good morning. Pea foi liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo good morning. Afioga ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki mafuta mai i Melepone. Ia a o le Faatalofa faapitoa i le Afioga i le Sao ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best, ia aemaise le faletua aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao ma le faletua, ia aemaise o paaga uma i le Maota Samoa o viiga o le Atua, fea o outou mafuta mai ai lenei taeao fou ma tou maua mai Faasalalauga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ua le taua foi outou suafa, ae tou te fiafia pea e lagolago le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamalo le soifua manuia, faafeiloai i le agaga faaaloalo. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. Atu ia Iesu. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. E momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, tatou feiloai ai e pei ona masani ai. Ia, ae o le taimi lenei a o le i tatou alo atu i le malu taeao, ia o le tatou asiasiga i maota gasegase pei ona masani ai, i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o le mamalu o le atunuu, o nisi o le mamalu o le atunuu i so o se maota, so o se laoa, ia aemaise foi i totonu o maota gasegase, tele o maota gasegase, aemaise foi o maota o lo o tausi ai le tele o le soifua matua o le aumatutua, ia aemaise foi ia le mapu i Fagalele e pei ona i ai. Ia, e momoli atu ai ia agaga o le faamalosiau ia te outou nei taeao. Ia, o le Atua lava ia, o le Atua o faamalologa, na ona fetalai lava ona i ai lea o lana faamalologa i luga ia te outou, pe afai e tutasi outou finagalo i le Atua ma talitonu i ana vavega e faia i lea aso ma lea aso. Te outou tamā tinā, o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele, ia e faapea foi le sao o lenei aiga i lau Afioga Savainaea Iliganoa Sapolu, ia pei foi lea na maua, ia sa i ai foi mafatiaga o le tino, ae viia le Atua ua faasolosolo manuia, ia tau ia ina ia agalelei, aemaise outou uma ua le o maua le vaai, ia a o lo o faataotolia i gasegase ma mafatiaga o le tino, tau ia ina ia agalelei atu le Atua e ala i pesepesega nei a musika nei alaata o se faafiafia loto ia te outou, ia aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino, avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, o auala le faamalologa a le Atua e foai mai ai le malosi ia te outou, le viiga lea o le Atua mo outou uma. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese o le ola toefuataina, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, momoli atu ai alofaaga mo latou uma lava o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai i le Maota, i lau Susuga i Nuu, lenei foi taeao matagofie ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lea ua maea ona ave foi le faasagi ma le faafetai i le Atua, ia, aemaise foi taeao matagofie, le sagisagi mai foi o tama ma tina matua e sapi le alofa ma le agalelei o le Atua i le latou polokalame e faifaipea. Ia, o le polokalame foi a nai toeaiina ma lomatua i nuu, ia ua taumafai lava kaka e kape. Ou te le iloa i nuu. Ou te le iloa. Ia, na o nai toeaiina ma lomatua e le se mea a. Ia, a ua matua e le mafai, le mafai ona tuumamaina. Ke silafia oe Toleafoa, e ese le ika mo le mea o le tiapolo i viiga o le Atua. A, ke fai atu ana o ni viiga o le lalolagi e leai. Ia pei la. Ae leaga o viiga o le Atua, ika ia le tiapolo. Ua pei la ua tautua'i i nai lomatua ma toe. Ia ae faamalo le tatalo ia te outou tama tina matutua. Ia ae Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa ua tuuina mai, e faapena ona faatino ai foi se tasi foi o vaega taua o le polokalame a tama ma tina matua o si o tatou atunuu, aemaise i latou e fiafia e faalogologo i le gagana Samoa. Talitonu a Fina le Inu, i lenei foi le agaga masani lava i le tatou polokalame lenei, ia te faatalofa atu i le agaga paia i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimaina ia te outou, le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. O le autu o lenei taeao e tatou te faasoa ai tama ma tina, o Iesu o le tali o mea uma. O Iesu o le tali o mea uma. Ia tele lava tali e tali ai tagata, tele foi o faasoasoga, tele foi o mea finalo lo tatou galulue ai, tele mea mafaufauina i lea aso ma lea aso, ia e tofu lava le tagata ma lona tali. A o lenei taeao, ua toe fagufagu ia i tatou ma toe faamanatu ia i tatou tama ma tina, o Iesu o le tali. E ui lava ina tele tatou tali, a o Iesu lea la tatou talanoa ai, o le tali. O lona uiga, po o le a lava le umi tatou te faatalitali ai, e tali mai lava Iesu, pe tali mai lo tatou Alii Faaola. Aemaise lava pe i ai se taimi finale tatou te mafaufau ai po o afea e tali mai ai Iesu. Ia aemaise pe a i ai ni mea tatou te ole atu ai i lo tatou Atua, pe a tatou faatalitali la e oo mai le taimi lenei, o lo o tatou faatalitali lava i isi tali. A o le tali lava, tali mai le ia Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. E i ai foi taimi tatou te fesiligia ai le Atua, le moni lea o le tali lava o le Atua. E i ai taimi tatou te mafaufau ai, o afea ea e tali mai ai le Atua i le tele o mea o lo o tatou mafaufauina ma tatou mananao i ai. Ia, ona fesili ifo lea, o afea e tali mai ai le Atua? O le tasi lena vaega taua o le tatou faasoa. O le tali o le mea moni, o le tali o le Atua. Pe e te silafia foi oe, ia te oe lava ia pe a e fesili oe, pe a e nofo lava oe ia ma toe mafaufau ia te oe, i le fesili lava lea e tasi. Tasi lava le mea tatou te agai ai, e tali mai lava le Atua. Lona uiga, pe umi, po o le a le umi, po o le a le vave, e tali mai lava le Atua. E faapefea ona tupu lea manatu? Tasi lena fesili. O le tasi foi lena fesili tele o lo o tumu i tagata fai mafaufauga, aua ou te iloa o le toatele ia o le aufai mafaufauga, tagata e fiafia e mafaufau. Pe faapefea ona tupu lea mea o le tali mai le Atua? O a ni tino o le a tino mai ai lea tali? Le tali lea tatou te faasoa ai ma tatou sailia. E maliu lava le isi failotu, e. e malaga i lona oliolisaga e le maua lava le tali. Fia i tatou ua aamia e le Atua e le i maua lava se tali. A o tatou ia lea tatou te i ai i le taimi nei, tatou nei o lo o feola, ia, ia tatou maua le tali lea. Aua e tele ina tatou faalogologo i le tali ae tatou te le malamalama. E maliu foi lava le isi uso fai mafaufauga e le i maua lava se tali. O nisi ua maua foi le tali ae le malamalama i ai. Ia talitonu, toatele na o tatou lea e i ai. Ia ae ou te iloa tama ma tina ua leva ona maua lau tali. O le mea moni lava, tina ma tama, ua uma ona tali e Iesu o tatou fesili. O le a le tali? Fai mai Iesu, o Ia o le tali o mea uma. Faafofoga, ua na o Ia le ala ma le upu moni. Mai le tali. Na o Ia, na o Iesu le ala ma le upu moni. O le tali lena. Tali lena ia tatou o malamalama ai. Na o Iesu lava le ala ma le upu moni. Ia ua tatou iloa uma lava, a o le faalavelave, toatele lava e le malamalama. Ua na o Iesu na laveaiina le lalolagi ua tumu le agasala. Ia lea tatou te iloa le lalolagi a tatou i Samoa, tagata fai lotu, osi taulaga, tagata faapea o auauna a le Atua, ma tatou, ua leva ona tatou iloa le tali, ae le malamalama, aemaise o faalavelave ma mafatiaga pe a feagai ma i tatou. Tutupu loa ni mea, tatou saili le tali, a ua leva ona i ai le tali, ua na o Iesu. O a foi ni faalavelave ua tutupu mai, tatou mafatia ai, a lea ua leva ona i ou autafa le tali tama ma tina. Ou te talitonu la lenei taeao, o a mafatiaga tatou te savavali ai, e tele i tatou o lo o savavali i mea faigata ma mea pogisa. Toatele ia. E matua atagia lava i le tatou vaitaimi le toatele i le au savavali i mea faigata ma mea pogisa. O le isi ia e tigaga mai le tali, e le malamalama, e maliu lava le isi, e alu, e le malamalama, a o le isi e alu, e le iloa le tali. O le moni lena o le Atua, o Iesu o le tali o mea uma. Pe faafaigofie lava, po o a au mea e fai, e te iloa o Iesu le tali. Talu mai le paiaaga o le Atua, lea e fetalai ai Iesu, o e ua mafatia ma mamafa le avega, aumai ia te au ou te amoina. Vaai, tali mai ia le Atua, tali mai Iesu, tali mai le Agaga Paia i Lana musumusuga ia i tatou, auā o la'u amo e māmā. Vaai la i tali ia, o Iesu lava le tali. O le mana lea a le Atua e mafai e Iesu ona iloa mea uma, aemaise mea e le mafai ona tatou vaaia mo le lumanai. Pe a uma faafitauli, po a uma ni mau faafitauli e tutupu ia i tatou ma faalavelave, ua uma ona silafiaina ma ia faatalitali mai po o le a le taimi e te lafoina atu ai ia te ia. O Iesu lava le tali. O Iesu lava le tali. E ese le manaia o lenei taeao. O ta fiafia i lenei taeao. Ta te alu foi i isi taimi, ta te le manatuaina o Iesu le tali. Aua ne i o tatou faapea ifo e leai ni o tatou faafitauli i lenei lalolagi. Leai. A faapea e leai ni faafitauli, e i ai le mea lena e tupu ia te oe tama ma tina. Lenei lalolagi, tatou te feala mai lava, e le gata i le sula o le alofa o le Atua, a o faafitauli e sau pea. E oo lava i le taimi lenei, lea lava tatou te feagai ma faafitauli, ia ae le mananao tagata i ni tali. Alu, pogisa lava. Pe te faapea ifo i lou manatu, pe aisea ua tutupu ai nei mau mea leaga ia i tatou? E ao ona tatou manatuina pea lava, e i ai le tagata e tatau ona tatou liliu i ai. O ai lea tagata? O Iesu lea e tatau ona tatou liliu ai, aua na o Iesu lava o le tali o mea uma. Manatua foi, o le isi suafa o Iesu o Emanuele, lea na tatou faasoa ai foi i le tele o taimi, aemaise foi tatou ia e fiafia e suesue le Tusi Paia, o le isi lena suafa. O lona uiga, o le Atua e faatasi ma i tatou. Ma e faatasi lava le Atua ma i tatou i taimi uma lava. Pe te pio pa po o a lava mea i ai, e faatasi ai le Atua ma silasila mai ia te oe. Aemaise taimi e te lē mautonu ai, ma e feagai ai ma ni faigata o lenei soifuaga. Ese le lelei o le Atua. Ese le lelei o le Atua ia i tatou. I tagata fai mafaufauga o tagata o le Alii, e mafaufau pea i ai. Le a se mea tatou te faia mo Iesu? Le a se mea tatou te faia mo lo tatou Atua? E ese le lelei o le Atua, e i ai ai ia te oe i taimi faigata. O le uiga lena o le alofa, leai se faatuaoiina pe leai se tuaoi, o le alofa lena a le Atua. E a tatou? Ia, tatou te iloa lelei e alualu lava le lou alofa, ia, aemaise foi ia tulaga e pei ona masani ai. Ia, a o le alofa le Atua, e leai se mea e gata mai ai. Na ia auina mai lona alo pele e toatasi e maliu ma toe tu ina ia tatou maua ai le mafutaga tumau ma ia e faavavau. Vaai le alofa lena a le Atua. Aumai ia Iesu lona alo pele e toatasi ina ia maua le tatou mafutaga ma ia i le ola e faavavau. Aemaise o faafitauli o lo o feagai ma i tatou i lenei taimi. Tama ma tinā, ou te le tau faamatalaina tele o faafitauli. Ou te le tau faamatalaina le tele o le tiapolo ma ana mailei, aemaise ua tino mai lava le tiapolo, ua sau lava le tiapolo ia i tatou. Talitonu le tele o le taimi na tatou faatalitali ai, fia maua se tatou mafutaga pei ona masani ai, ia o le tou tatalo i le Atua, lea ua mai e le Atua le tali. Toe maua foi le avanoa tatou te faasoa ai i Lona alofa ma Lona agalelei. A o tau fetuli mai fesili i lou mafaufau i taimi uma, ua taula'i mai pea Iesu Keriso o Ia o le Atua i le tino tagata ma o Ia o le tali, o le tali sili lea. Ia, nei aso, o a lava mea tamā ma tinā nei aso, ia o le tatou faasoa. E pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, Ia e manatua o Ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e Ia o ou ala i le Faataoto na e tolu, lona fuaiupu e ono. Tasi na vaega taua, ae manatua le Atua e faatonutonu mai ai oe. Lona uiga o a uma lava mea e te faia, ae faalogo atu ua poloka, manatua le Atua. Ae manatuaina le Atua e faatonutonu mai oe le tatou Tama o le Lagi. O folafolaga ma fautuaga ma le atoaga lena o mea o lo o faatepa ai tatou e le Atua i aso nei. Le a le faigata o le manatua o le Atua? Ae manatua le Atua e faatonutonu mai. O upu na a le Afioga Paia a le Atua mo i tatou. E faatonutonu mai tatou. Aua te taumafai e eu ese na tali lelei. O a taimi e te mafatia ai, o a foi taimi e te fiafia ai, manatua le Atua aua o isi taimi e te fiafia ua ova. Ua ova lou fiafia ma e oo atu ai i nisi mea e le tau. Lea la tatou te vaai i le tele o le au fiafia lea ua i nei, a ua ova. Ua iu atu ai i ni mea leaga ona o le a? O le galo ona mafaufau i le Atua. E faapena le tagata e atamai, e mafaufau i taimi uma, po o sao ana mea e fai, po o sao mea ia e fai. A faalavelave, e musu e mafaufau i le Atua e aumai ai le tali o mea na te faia. Aisea? Leaga a faatonutonu mai le Atua ona musu la ia lea. Faitau ma suesue le Afioga Paia a le Atua. E i ai lau Tusi Paia, ona e malamalama ai lea i Lona finagalo paia, aemaise lava le lua mafutaga ma Iesu, o le na maliu ma toe tu e totogi ma faamagalo a tatou agasala, lea ua faaluala'i mai le tele o agasala. Lea ua tatou vaai i le taimi nei, le mea o le mau agasala. Ia manatua Iesu, na maliu e totogi o tatou agasala. Talofa iā Iesu. O le a la le tala? O le a le tala o le a fai nei iā Iesu ma tali o tatou mafutaga ma faafitauli? Leai lava se isi manatu, leai lava se isi tali, talia loa Iesu. Amene. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Tuuina mai Malo, leo ai faafetai. foi nai manatu faa amata ai foi le aso a tamā ma tinā i lenei aso. Ainu, faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Ia, e leai lava se isi tali, na o Iesu lava le tali, mafatiaga o lo o mafatia ai, le gata i mafatiaga o le tino, mafatiaga o le loto, ia, mea uma lava, ia, na o Iesu lava tatou te sulufai i ai, ia, na te aumaia le tali faaaliali ia te outou, le gata e fiafia ai o tatou loto, ia, e i ai foi taimi e lagona ai foi loto faafetai ae i le Atua, ia, ona o le tali faaaliali mai ia tatou. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia e pei ona i ai lenei taeao fou. 3 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Samoa nei. Momoli atu lava le faamalo i le mafuta mai i paaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia e momoli foi le faamalo ma le faafetai ia Katerina, Katerina Poe, ia mo le lea sa feiloai malaga mai, aemaise foi ia le fetalaiga foi ia Peauala, ia fetalaiga foi po o le tofa foi ia Tupai, Tupai Lelei, ma le, ma le tausi ia Fuarosa, ia, aemaise outou uma o lo o malaga mai nei i Samoa nei, asiasi mai Samoa nei, ia pe malaga mai foi i latou tafaoga o le Sisigafua, po o le faailogaina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu, faamalo lava ia te outou le malaga mai, ia tau ia ina ia maua foi se fiafia i nei i tatou atunuu i nei Samoa, ia, Samoa nei. Ia, o Samoa lava lea, e leai lava ni mea, ua, o Samoa lava lea sa i ai i lena tausaga e tele ua tuanai atu, o lea lava e i ai Samoa. Ae pau le mea lea ua i ai nei, ua matua taugata le soifuaga latou. O le alu o le penisini lea e alu ai nei e le maimai lava le penisini. Ia ua uma foi taimi foi ia o le oso atu, oso mai, oso atu mo taavale, toeitiiti tai fa tai lima taavale a le aiga e tasi. A o le taimi la lenei, ia, ua tele lava ina tutu nai taavale a aiga e tele taavale, ia, ae faaaoga le taavale e tasi aua ua taugata le penisini. Matua taugata le penisini. E faapena foi i le tamaoaiga i oloa e manaomia i aso faisoo. O le suka lakou ia toeitiiti le sumalie ai se ki i le suka $3 lea ua i ai nei ma le $4 50 sene. O le matua taugata. O au ia e fai lau, lau tala, ou te le iloa pe faafefea ona ola nai tagata e leai se tamaoaiga, leai se aufaigaluega, leai ni aiga mai Niu Sila ma Ausetalia aua pei lava o aiga mai fafo o lea e tua i ai le atunuu i mea uma i le taugata. Ou te le iloa la pe faafefea ona ola nai tagata ia i le taugata o le soifuaga lea e i ai nei. Mo'i lelei. Ia, lipoti atu na ia i nei, nei vaitau o le soifuaga o lo o mai ai. Ia, o lea ua maea ia le faamasinoga o le afioga foi ia le aiga Sa Mataafa a Toleafoa e pei ona o mai ai foi i se taimi umi. Ia, ua uma, manuia, iu ma le manuia ma le fiafia. Ia, fealofani foi tagata uma lava, ia, po o ituaiga foi e lua o siaiga sia, ia, mai le isi vaega ma le isi vaega, ia, manuia lava mea uma e pei ona ou sau ai e aumai ia Toleafoa, tapuai Toleafoa, ia, pe laki pe a i le tofiga o le mataafa. O le aso 19 la, ia, e matuā e lau mai ai foi le faaiuga foi o le suega na fai, ia po o ai ua tele ana togi. Po o ai ua tele ana togi foi lea aua foi o si vaega sia lea e, a, ia aua e, ua talu foi lava na ka, na ka i nei mea o faamasinoga, ia, ua na o le faalogologo lava, ia, ua ka loa foi o le galuega fita o lo o feagai ai ma Faamasino, Afioga i le Faamasino Sili, ia, aemaise foi le Peresetene o Ofisa o Fanua ma Suafa, ia, aemaise le mamalu, le vasega o Faamasino, le gata i le Faamasinoga o Soligatulafono, Faamasinoga Maualuga, ia, aemaise foi o Faamasinoga Faaitumalo i Afioga i Alii ma Tamaitai Faamasino, ia, aemaise foi o Faamasinoga Fanua ma Suafa i Alii foi ma Tamaitai Faamasino, aemaise foi Peresetene ma le latou laulau a Sui Peresetene ma Peresetene Lagolago. E le se galuega faigofie. Ia, e te alu atu lava oe ia, ia faamatala ia tou aiga ma tulaga faapena, ae faalogologo nai faamasino po o fea mea o le a alu agai i ai le latou, ia, lea la ua iu ma le manuia, ia, ua masalo foi ua tou ua taliga outou tama tina e faatali po o fea ua ma oo i ai. Ia, lea ua tatou toe feiloai, ia, lea ua avatu le faamatalaga i le faamasinoga na mafua ai ona oo mai i inei i Samoa nei, faamasinoga tau mataafa o le aiga lea, o le sailiga o se tama aiga i lea foi itu o le o le atunuu, ia, ua leva ona le i nofoia se tama aiga. Ia, ia te au lava la ia, ia, faafetai ua iu ma le manuia. Ia, o le aso 19 la, ia, e o ai loa foi, toe o ai o i le faamasinoga, ia, po o ai o le, po o le a se faaiuga a le faamasinoga e tusa ai ma le suega sa faia nei i le va o suli o aiga lea, le aiga lea sa tau mataafa. Ia, E Nu. Le tala atu nā tama tinā. E te taua loa le tulaga lea faapea o finale o laugatogi a. Ia o nofonofo loa mafaufau foi nale a le mea finale a inki inki aunty. Tusa le pe te faauiga ma finale a. Alo te ata mafaufau. Ae fai lava le pime po o ai a ku ai le. Tasi lua tolu, tasi tasi fa. Leai, e taua foi nale leaga taua foi le faafofoga o o le au faafofoga aemaise foi ia tama ma tinā o le tatou mafutaga. Ia e o le a sii se malaga e tapuaia e manuia. Malie lava. Ia e le sili le ta'i i le tapuai. Malie. Talitonu foi lava le tele o le tapuaiga foi o le tatou mafutaga a tama ma tinā i so o se itu o lenei lalolagi, te iloa e leai se isi e le i tatalo i lenei mataupu. E le i tatalo foi i tusa foi o tulaga. La au le taua le isi tulaga lea ona o lea e fai le faamasinoga. Ia, e le mafai ona oo i ai se faamatalaga a Toleafoa, ae ou te iloa lea tou te fia iloa ma tou Malie lava. tatalo mai mo i maua. Ia le tulaga lena, lea foi ua silafia e le e Iesu, silafia e le Atua, mea uma lava. Ioe. O le a foi le faamatalaga, silafia foi le tou tapuaiga. Ou te mafanafana lava Ainuu, nei ona tatou talanoa nei i le tali, o Iesu lava le tali. Ioe. Ou te manatua ai lava le taimi na na finale na o sau e fai lau matai, lau matai Toleafoa. Matua musu mai au lou tinā. Ia, au fai atu i lou tinā, e finale lea la fai lau matai, matai e, matai a lou tamā. Ua le tala le matua fai mai, si au tama, ke le manao e ke matai. Au fai atu ki ai, e sea, e fai mai, tasi e le matai o ke manao ai, na o Iesu. E nuu, e ola pea lau mafaufau, a o lona tupu mai faalavelave ma tele mau mea, ona manatua loa le isi loomatua. A na ou alu lava ia Iesu, ia te tali lava o Iesu. Ia na ou fai atu lea i lau tinā, ia, te alofa i lau tama, fai mai, lau te iloa, e te safa i lau tama. Ia, lona uiga, a na ou matai ia Iesu pe na ou alu, a loga te tele lenei mau mea ainu. Ia ae o le mafaufau finale, leai. Te manatua le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, o le valaauina o mea uma lava. Afai lava o le, o le tali lena, ia o lou lena valaauina. Alu. Pei la e a isi taimi ta te nofo ma mafaufau ai, pei la lea ua e taua le tulaga lea i le sailiga o se, se nofo a le matou aiga. Ia, e te faafetai i le Atua Ainuu, ua leva foi na tuua le, le aiga, tasi le aiga faitauina a le atunuu. Malie la. Ia, ua leva foi na, ia ae sa le avea ma mea o le ata le sau ai, e sau ai o taita o le isi tagata o le aiga. Ia, e fai foi se sao, ia, ma fai foi se tulaga, e leai se isi e le, e le mimita i lona faasinomaga Ainuu. Malie la. Leai foi se tagata e faakauagavale i lana faasinomaga. Ia talitonu lava le toatele o tagata, ia e tau lenei aiga. Mm. Talitonu foi ia o latou faamoemoega, ia alofagia e le Atua, ia taulu taulu, ia maua mai se tagata lelei o le aiga, ia e faafoeina foi lenei aiga faitauina o le atunuu Ainuu. Malie Ia o le tala lena, ia a faafetai foi i tama ma tinā matutua, ia na faapena ona faailoa atu foi Ainuu e ma te alii malaga mai i Samoa, ia tasi lena vaega taua ua uma ona faataunuuina i le taimi nei, ia o le aso 19 o masina nei o Iuni, ia o le a lau mai ai le Faamasino, ia po o ai ua agavaa ia tauaveina i le tofi, ia lenei foi aiga taua o le atunuu, faitauina o le atunuu, le aiga Salevalasi, e ala i le latou tama ia Mataafa. Ia, o le tali atu lea Ainuu, aemaise foi momoli atu ai le faafetai tele i tama ma tinā, ou te iloa e ese le fiafia o latou i fia faalogologo i mea faapenei. Malie lava. Ia, o le taimi nei, ia, ua iu mea uma, ese le manaia ua tamafuta atu i le tele o tagata o lenei aiga, Ia, ese le manaia o mea o aiga inu. Ioe. E uma lava le faa, e lagona lava le toto le toto. E uma mai fafo talatalanoa, fiafia, fealofani. Ia, o le agaga lena e faafetai ai foi, momoli atu foi le agaga fiafia i si o matou aiga ia Maile. Ia, ou te talitonu lava, ia e i ai se taimi tatou te toe feiloai ai. Ia, o le taimi nei, ia tatou faatalitali, o le a lava le le tofi mai i le, i le Tama Sili o le Lagi, ia se, se isi e tauaveina, ia tatou mafuta ai laia ma le faaaloalo Ainu. Malo le saunoa Toleafoa, ia na outou faafofoga mai tama ma tina matua o paaga le Maota Samoa o viiga o le Atua, ia outou sa outou tapuai mai, ia a o malaga mai ai foi maua ma Toleafoa, ia mo lea faamoemoe. I lou au foi ia lagona, ia pe tofi mai Toleafoa pe le tofia Toleafoa, ia a o le mea sili ma le taua, ia o lea lava e mulimulitaia, ia o ona ia foi ia faasinomaga na aumai e le Atua, aua o tatou, ia sa totofi tatou e le Atua i lea aiga ma lea aiga ma lea aiga. Ia a maea loa le aso 19 lea o Iulai, ia ona le aso 19 lea o Iuni, lea toe tasi nei le vaiaso pe a, ia ona ma afifio atu foi lea ona ma toe malaga atu foi lea i Ausetalia, ia mo nai siakina foi fomai, ia ma nai ma se i toe mafuta atu foi i nai tamai olive. Ua leva ona tuu nai tamai olive, ia ona o finauina lava i o mea tau le aiga, ia po o lou oe ia faasinomaga i le amiotonu ma le silafaga paia a le Atua. Ia ona ma toe malaga mai ai foi lea pe a aulia Iulai, masalo pe na o se 3 lava ni nai vaiaso se i malaga atu ai se i manava le ea manaia o Ausetalia, ia ma ma toe foi mai ai foi laia lea ia Iulai, ia ona o le faamasinoga lea i le aso 28 lea ou te talitonu o lo o outou tapuaia. Ia, a o le taimi nei, ia, leai se faamatalaga mo lea faamasinoga, ia, ae o le aso 28 lea ua taatia i ai, ou te talitonu, ia, a uma loa, ia, oo loa ina uma na lotea i totonu o le faamasinoga, ia, ona avatu loa laia lea o le tala sao mai lava iā maua nei. Ia tele lava faamatalaga ua salalau i luga ma lalo, ia, ae e tele lava e leai se mo'i. Ia, a o mea moni ma le faamaoni e avatu iā maua, leaga o maua lea e aga le faamasinoga lea. Ia, a o le faamatalaga lena, ia Toleafoa. Manu lea te i luga o le vaega lea. O lo o i ai lava tatou polokalame masani, ia, Malie la. faapena ai polokalame a le Afioga ia Sala Pulotu ma le ma le Afioga i le Aloalii ia Tiumalu Matua. Ia, e i ai foi le polokalame a le Utaga Atamai, ia, o avatu ai a tatou polokalame e le mafai ona faamatalaina. Malie la. Ia, le mo le tou silafia, ia, o lo o i ai foi le alii loia e tali uma fesili e pei ona i ai, ia, o le manumanuga lava ia, ia, o Iesu lava le tali o mea uma tama ma tina, ia, e pei ona fai atu, ia, savali atu le foe i ona upu. E le e taugata upu, ia, ae ou te iloa e mafai lava ona tatou faatinoa. Ia, pei o le tali atu lena e faaopoopo atu ai i lena mataupu Ainuu. Malo. Momoli atu lava le faafetai tele ia te outou le tapuai, faafetai tatalo tama, tai le agalelei ia te outou uma lava. Ia ae e talitonu ia o latou ia sa fesootai mai i ni tatou pepa lulu, ia mo le tou silafia talu ai ona o lea ma te i Samoa nei. Ia a e fia manao sao moni lava i le pepa lulu, ona totogi mai lea o lau pepa lulu i le account a Toleafoa na tou te silafia, na lea faamaopoopo uma i ai tatou pepa lulu. O le taimi lava e ua taulia foi nei aso ua na le omiomi omiomi a oso le mea i le account a le isi tagata. Ia o le taimi lava e ina ai lau, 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 le tau o lau pepa lulu i totonu o le, o le, o le tusitupe a Toleafoa, o le taimi foi lena ou te fofogaina atu ai a tou numera. E le toe faatali lava e fofogaina atu ai a tou numera. Ia, e pei o nai vaega lea, lea ua uma ona totogi mai a latou pepa, ae le i maua e latou le tusi. Ia, ona o lea ma te i Samoa a na tou te i ina. Ia, ae te fiafia e fofoga atu o tou numera i luga i nei, pe a uma ona totogi mai lau pepa. Aua e te popole a na fia manao le pepa na ona tusi mai lava, o lau tusi lea, lea ua avatu e fia au tusi, ia o le tala atu lena i lou ava ma lou faaaloalo. Pe afai foi ae laki lau numera lea ou te lau atuina, e leai se mea e te popole ai. E muamua lava faafesootai mai lau afioga mamalu, ia ona faatoa ne i te i foi ua i ai se tagata oso faalava, ae leai e le faapena tatou. Ia aua le i galo o le aso 4 o Iulai, ia o le a seia ai le tatou lulu, ia e 12 tatou faailoga, faailoga muamua, ia o le afa eka i, a o le kuata eka i Aleisa, o le 2 seia oo i le 6, ia e $10,000. Ausetalia, Samoa, Niu Sila, ia faapea foi ma Amerika, o le tupe lava na totogi, o le tālā lava na totogi ai lau, lau, lau pepa lulu, ia o le tupe foi na e te manumalo ai. Ia, a o le 7 agai i le 12, ia e $5,000. Ia, afai foi ae te le maua se se manumalo, ia a ua i ai lou sao e tatou te togi maa ai i totonu, ia mo le tau totogiina o tatou loia. Tatou e le, e le vaivai a tatou e finau i le mea moni ma le faamaoni. A aumai foi le tala i le tale, le faaiuga o faamasinoga e le malie ai lou finagalo, maua le isi avanoa e te toe finau ai seia oo i luga, seia faafiafiaina lou loto, pe afai e te silafiaina e moni ma le faamaoni le mea lea e te finau ai i totonu o le faamasinoga. E le faapea e sau loa le, le, le tali muamua o le faamasinoga ua tatou faiaina ona faapea loa lea o le a malolo, leai. O le mafuaaga lea o tatou lulu nei, tatou te matuai o ma le malosi, finau le amiotonu. Ia, o le tala atu lena Toleafoa. Faamalulu foi ia te outou, ia ona ua tuai le tatou pokalame, tatou pokalame amata i le afa o le 7, ia o lea lava sa tau sekiseki lava ia le polokalame ia masini a Toleafoa ina ia matagofie ai tatou pokalame. Ia, ae ou te talitonu, ou te fole e i ai se isi mea e te fia saunoa i ai a o le a faauma tatou pokalame ona e i ai ia fuafuaga o lenei aso Toleafoa. Ia, leai, e leai se isi mea, pau lava le mea i ai e lavalava le onosai o le aso taeao. O le a le polokalame a tatou i le aso taeao Lu? Ia, taeao e leai se tatou polokalame taeao ona o tuatuagia faaleaiga. Tatou toe feiloai foi i le aso Lua i lea vaiaso pe a aulia i le ola ma le malosi. Ia, ae talitonu, ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso Samoa. Afai foi ua i ai se, se, se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, Fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i lea vaiaso i le aso Lua, ae faasoifua ia Samoa, manuia lenei aso. Ua tuuina mai le.